Я никогда не забуду первый день нашего приезда в Пущу. Мы так друг к другу подходили иногда. А как его зовут? Ты знаешь? Нет, я не знаю. Я потом говорю, ребята, давайте напишем, кого как зовут, чтобы ты знал сразу, какую, в какую тебе комнату нужно. Да, мы вроде еще вообще 50. Да, и Саша такой выходит из комнаты и такой: Григорий, Степан и Вадик. Я-то понимаю, что я не запомнила, как их зовут. Но что-то мне внутри подсказывает, что из них вряд ли кто-то Степан. Кто Григорий, кто Вадик, кто Степан? Все, Григорий, Вадик, Степан. Скажу честно, я боявся підійти до Машки Кацевої. Я б так подивився на неї, така зачіска. Типу, якось так, знаєш, з якої сторони підійти, що до неї сказати. Ні, краще нічого не казати. Думаю, бо що зараз щось не то скажу, і буде погано. Парічка, скоро, на світ лізе. Настрої. Про Льошу хотів би сказати, що Льоша дуже наївний. О, Льошка. Наївний. Можна начесати такого? Начали знакомиться, друг друга прям так глубже узнавать, кто там что, там, кто ты, как восточный знак зодиака, кто ты там. Я говорю, ну я там, говорю, я в год козла там родился, там кто-то в обезьяны, там кто-то петух. Он говорит, а я летучая мышь. Мы такие, что ты летучая мышь? Ну вы же животных каких-то выбрали, я тоже хочу. Мы назвались Табір Артек. Уважаемый X-Factor. Ну, спасибо, папа Лара. Ты кушал. Мы очень ценим ваши старания. Ну, это приятно. Все, кушаем. Приятного аппетита. Приятного аппетита. Приятного аппетита. Приятного аппетита. Приятного аппетита. Приятного аппетита. А, да, мы завжди грали в мафію. Завжди Рома був ведучий. Завжди от нас інформував про все. Я ведучий, друзья. Роман Великолепный. Очень приятно. Друзья, город Зита. Просипається наша мафія. Ми ніколи не знали про таку гру. І це дуже цікаво. У нас в місті произошло вбивство. Це Сережа. Тепер я прошу, Сереж, давай пересмотримо весь твій путь, як ти йшов. Ну, я, пам'ятаю, задав вопрос ребятам, в футбол хто-то грає вообще? Всі, да, звісно, всі граємо. Мы так классно поиграли в футбол, и это нас как-то даже сдружило. Нельзя не любить, это надо попробовать вот это вот, побыть на X-Factor, и тогда ты будешь просто в шоке от этого всего. Вообще тут круто, ну. Ну як їх можна не любити? Вони найкращі, вони особливі. Цього року, як ніколи, багато виступів, які б я із задоволенням переглянула іще раз. На жаль, ми обмежені у часі, але без цього номеру наш святковий гала-концерт я просто не уявляю. На X-Factor Макарена! Alegria, Macarena.
коса пена, Алле тупер алегрія макарена. Алегрія макарена, тупер господар, алегрія коса пена. Алле тупер алегрія макарена. Cause I think it's cosa viena. Come join me, dance with me. And if you could, I'll take you home with me. Dale tu cuerpo, alegría, Macarena. Que tus cuerpos a dar alegría, cosa buena. Dale tu cuerpo, alegría, Macarena. Hey, Macarena. Dale tu cuerpo, alegría, Macarena. Que tus cuerpos a dar alegría, cosa buena. Dale tu cuerpo, alegría, Macarena. Четверо невгамовних. Я вас обожнюю, хлопці. І не тільки я, а вся країна. Це оплески для вас. Дякую, дякую. Всем привет, я Ира Дубцова. Я очень рада видеть вас на канале YouTube. Если вам нравится, жмите лайк.